Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulil amin, sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, puji syukur kita yang sangat besar kepada Allah Subhanahu wa taala kerana kita dapat bertemu lagi pada next call. And yes, syukur kepada Allah. Dulu lain, sekarang lain. Kalau yang dulu kita ambil, yang sekarang pun kita ambil. Kita syukur kepada Allah Subhanahu wa taala kerana Allah Subhanahu wa taala telah memberikan kita nikmat. Jadi guys, kita singkat jalan dalam pembahasan ini. Kita mau bahas tentang bab persentuhan antara lelaki dan perempuan. Jadi yang pertama 2B. 2B ini apa? Alias sama-sama besar. Contoh sama-sama besar ni adalah lelakinya besar, perempuannya pun besar. Itu sekiranya mereka bersentuh pasti batal, wajib batal. Kalau bukan mahram, sekiranya mahram tidak batal. Jangan kita bilang yang ibu angkat kita ni bukan mahram, ibu angkat. Ibu angkat ni mahram, tapi sebenarnya ibu angkat itu adalah bukan mahram. Jadi sekiranya kita bersentuhan ketika kita berwudu, ambil catatan, ketika kita berwudu pasti batal wudu kita. Tapi dari segi adab boleh kita bersalaman dengan keluarga angkat. Lepas tu daripada segi ulama yang sekarang jarang membuat, kalau dulu bukannya cukup umur baru sudah besar. Sekarang sekiranya kan lelaki itunya tuh, fahamlah, itunya sudah pandai berdiri begitu. Itu pendapat ulama itu sudah besar. Kerana apa? Sebab sekarang kan dunia semakin canggih, di mana budak-budak sekarang ada headset sendiri, ada handphone sendiri, di mana adalah benda-benda yang bagus itu terkeluar di telepon, sampai mereka terfikir, oh, begini rupanya, begini rupanya. Budak 10 tahun pun paham sudah. Itu tanda kita besar, anunya besar, anunya besar. Dia sudah besar. Tanda yang pertama sama-sama besar. Tanda yang kedua sama-sama asing, bukan mahram. Contoh, kau ada girlfriend, kau jumpa girlfriend kau pergi salam dia, kau pergi tulus kulit dia, batal. Batal juga wudu plus kita dapat dosa. Sebab kenapa? Dia bukan mahram kita. Belum sah lagi akad nikah, belum bertolak, faskan lagi nikah, akad nikah dulu. Dan sekiranya dia berwudu, kau pun berwudu, dua-dua batal. Lepas tu yang ketiga sama-sama kulit. Betul. Ya, ini laki perempuan sama-sama kulit. Contoh, kau tersentuh, hatta tersentuh, bagi mazhab Syafi'i, hatta tersentuh sedikit sudah batal. Itu sama-sama kulit. Tapi lain kalau mazhab yang lain, seperti di kita tawaf di Mekah, itu kalau tersentuh tidak batal. Jangan kita memperkuatkan mazhab Syafi'i ketika tawaf, ketika ramai orang di Mekah. Nanti di sana kita akan susah. Sikit-sikit kalau terkena perempuan ambil duduk, sikit-sikit terkena perempuan ambil duduk. Di sanalah kita belajar mazhab-mazhab yang lain, kan? Rupanya mazhab begini, begini rupanya caranya. Mazhab begini, begini rupanya caranya.
Itulah kalau mazhab Syafi'i persentuhan laki dan perempuan. Jadi ada persoalan. Bagaimana setidaknya kalau kita menguruskan jenazah? Adakah jenazah itu mahram kita atau mahram guru kita? Atau mahram kita? Ya. Kalau begitu sekiranya kita berwudu dan kita memegang jenazah, dia punya hukum ada dua. Yang pertama sunnah, yang kedua jaiz. Seperti mana kalau yang sunnah ini orang-orang yang soleh, tapi dengan syarat laki sama laki, perempuan sama perempuan. Contoh yang meninggal itu adalah ulama besar. Kita lelaki boleh kita cium dahinya, itu sunnah supaya apa? Kita dapat berkah. Kalau yang meninggal itu perempuan, jangan pula lelaki yang bukan mahram cium dia. Tapi perempuan sama perempuan, laki sama laki, begitu. Seperti mana Abu Bakar dia mencium dahi Rasulullah ketika Rasulullah telah meninggal. Lepas itu yang kedua jaiz. Jaiznya apa? Boleh. Contoh dalam hadis Aisyah radhiyallahu anha qalat ra'aitu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yaqabbilu Uthman bin Mad'un wa huwa mayyit hatta ra'aitu ad-dumu' tasil. Rawahu Abu Dawud. Maksudnya daripada Aisyah radhiyallahu anha, dia berkata, aku melihat Nabi sallallahu alaihi wasallam mencium dahi Uthman bin Mad'un. Uthman bin Mad'un ni siapa? Saudara sesuai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lepas tu dalam hadis tu lagi, ra'aitu dumu' tasil, sehingga aku melihat air mata Nabi Muhammad ni mengalir. Jadi yang kedua jaiz ni, sekiranya dia ada hubungan sama kita ataupun tidak ada hubungan sama kita, boleh. Tapi dengan syarat yang pertama tadi, laki sama laki, perempuan sama perempuan. Dalam jaiz ni juga ada juga istri ataupun suami, sekiranya bukan mahram. Istri ataupun suami, sekiranya suami meninggal, tapi si suami ini ada apa, kalau orang meninggal kan kita kasih wudu lagi dorangan. Si istri pun wudu, sekiranya si istri ini mencium dari si suami kan meninggal sudah, suami hendak batal wudu dia. Sebab bagi orang mati ini tidak hukum lagi di bumi. Tapi hukum yang ada di bumi ini hanya untuk orang yang hidup. Jadi siapa yang batal wudu di sini? Si istri kan suami? Istri. Hatta dan walaupun sekiranya jenazah tutup mertai sekalipun, hendak hukumnya hendak dia batal wudu. Tapi dengan catatan juga benda ini dianjurkan sekiranya supaya kita tidak sedih itu terlampau. Tapi sekiranya sedih terlampau sampai kita menyakitkan diri kita, jangan. Tidak payah kalau begitu, tidak bagus. Kesian orang yang meninggal. Kesian juga diri kau. Kau yang sekarang ni, aku masih hidup semati dengan kau. Kau hidup, aku hidup. Kau mati, aku mati. Tidak boleh. Sekiranya hidup itu masih boleh diteruskan, kita teruskan. Sekiranya hidup kita itu sampai sana sudah, matilah sudah kita di dunia. Tapi banyak lagi perjalanan kita di hari akhirat. Jadi daripada sini paham sudah syaratnya? Jadi InsyaAllah kali lagi kita bahas. Hari ini kita bahas tentang persetubuhan, mungkin lain hari bahas tentang pengertiannya, rezeki kita yang dapat kita
bersatu. Jadi insyaallah apa yang baik itu datang daripada Allah, apa yang buruk itu datang daripada hamba yang dhaif.